Алхьамдулиллах, ва салату ва саламу аля расулиллах, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Текхаргаш ер суннат ду, иза Делан Элчангара деана ду. ТӀаккха Ӏайшатигара деана хьадис ду, Бухари, Муслим чохь долуш ду. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, пхи хӀума елаш шайн миччахь гохь елаш, шаьш Меккехь делахь, Мединат делахь, кхечанахь делахь аьлла, шаьш хьаж деш делахь дацахь аьлла. Уьш царна юкъера вайн ма-хаъара къиг ю, Ӏаьржа къиг ю, ящерица ю, тӀаккха яра текхарг ю, дахка бу. ТӀаккха Ӏаьржа жӀаьла ду. Уьш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, скорпион ю. Уьш елаш аьлла, амр дина хӀуманаш ю уьш. Амр дина цара, е аьлла. Суннат илла-билла ду иза, амр ду иза Делан Элчано, алейхиссалам. Ибн Ӏумаро дала доккха хьадис Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду кхара, цо ша Делан Элча цхьана дийнахь хьехам беш минбар тӀехь хезнера шена, «Уктулул хьайят», элира цо аьлла. «Уктулул хьайят», и текхаргаш йойийла аша аьлла. ТӀаккха цу хенахь дуьйна ша ечча а ма ца ялийтара цхьа а текхарг бах цо, иза йийний бен аьлла, Ибн Ӏумарс боху иза. ТӀаккха цу хьокъехь дуккха хьадис ду деана, тӀаккха Делан Элчано, Абу ХӀурайрагара деана хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату, шаьш ламазехь лаьтташ шайн текхарг гохь иза елаш аьлла. Ламазехь лаьтташ а йийш йолуш ю иза даже. ТӀаккха иштта хӀума ду, текхарг ер суннат ду. Текхарг ер суннат ду. МуьлххагӀа елахь, жима елахь, йоккха елахь, къорза елахь, Ӏаьржа елахь, муьлххачу тайпа елахь, иза йийш йолуш ю. Единственное, цхьа хӀума ду, исключение цу юкъера, иза шу чохь елахь. Иза шу чохь елахьа, е бакъо яц, кхаа дийнахьа, иза цуьнга кхайкхам баллалц, кхаа дийнахь кхайкхам бан беза оцу текхарге. Делан Элчангара деана, вайн ма-хаъара хьадис ду-кх цу хьокъехь деана, шу текхарг шу чу еача, кхаа дийнахь кхайкхам бойла аша цуьнга аьлла. Кхайкхам бан беза цуьнга, араяла аьлла. Араяла, Аллахьан сийлаллца, возаллца доьху хьоьга, араяла хьо текхарг елахь аьлла. ТӀаккха кхаа дийнахь иза ара ца ялахьа, кхаа дийнахь иза ара ца ялахьа, тӀаккха иза текхарг ю шуна, е мегар ду шуна бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Оцу хьалхарчу кхаа дийнахь кхайкхам хӀунда беш бу, иза джин хилахь аьлла кхайкхам беш бу цунна. ХӀунда аьлча джинша а текхарге хьисапе долуша, дукхачу хьолахь иштта хуьлуш ду иза. Цундела иза чу еанехь, иза джин хилар кхерам бу аьлла, Делан Элчано иза де ца де, иза, масалан, джин хилла, иза е гӀуртахь, цо хьуна цхьа зе дар кхераш, Делан Элчано араяла, Аллахьан возаллца араяла аьлла, кхаа дийнахь доьху, дӀакъайлайолу-кх иза, масалан, араяьлла, къайлаяьлла, дӀайовкх иза хьалхарчу кхаа дийнахь иза, ахь аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха иза уже джин хилла хуу хьуна. Амма иза ара ца йовший, чохь сецна лаьтташ елахьа, кхаа дийнал сов ялахь, тӀаккха иза уже джин дац, иза е мегар ду, иза текхарг ю аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза ду единственное, текхарга и чу еанехьа, уже шен суннат ду цигахьа, амма арахь миччахь гинехь иза текхарга, иза ер суннат ду, Аллаху аӀлам.